O te manao e talangoa ia te oe se mataupu. O te I loa ia ngā umalava ia te tātou umalava. O te whaunga ina le tusi o Iakopo, I want to use the book of James. Amen. Au te manao lai mamori atu ia te oe le whiawhine nei. Le tusi leo Iakopo, o lo iei ni whaupunga lea o te maua mai le whiawhine nei. O le dangerous pole, o le whale tonu le Laulaufaiva, pe a whaie le Pulea. The dangers of the tongue that is not controllable. Amen. O le matautia leo le Laulaufaiva, pe a whaie le mawhaie le Pulea le tangata. Amen. Ia le tātou mataupuna. Amen. Ia umarina tātou talangoa. Pewha whiana tātou Pulea o tātou Laulaufaiva. Because that's the question. How can we control our tongue? Amen. And then I say to Tato, they say Laulaufaiva. Say to low. I fay they say Laulaufaiva and Tangata, winga oengu. Amen. So lo Tusi Iakopo mtau patolu. Book of James chapter 3. Tele io mtau humatango fie de tonu du spaia. Masani for Tato Falong Longo Taftulinga. Running the race. Samato Falong Longo Aila Telavo. Laungai Foise Tasio Telavo. Run the race to win. Amen. Ai tasile me fale ve lave tangata te moe. O Laulaufaiva. You can run the race. But if you cannot control your tongue, you're not going to win the race. Amen. Ai te moe te tulinga a whai te rei loa Pulea lo Laulaufaiva. E te reo o tingi. Amen. Mena ai le ai lo malama umai mata upo tu spaia. Tato whanong longo I fo yana nafi le launga toina. Tato toi fo I la matanga o le kalesia. I le mafuta fantasi. Ma o ina le mata upo la apostolo. Amen. Ina ia manino. Ma ia sa o mea tato te whaia I te tonu. Olana ngā luenga. Le ngā tātou whaia me umei e tūsai maalau le tua. E manuia. Amen. Aua ne o tātou whaia se mea ono tātou manatu. Mo le tātou iloa. Le ngā mwhainga kere kofu kā koma I kia. Ai le sisi me tūsa maalau le tua. Amen. Lele wa umana whata tia mai e le luai e ka le sia le mea tauna whai. Amen. Ia la tātou watu e Faitau le tātou Tusi. Ai le me tāupu mua nā e le whaipu mua se o le whaipu sifuma le lua. Ia ono tau mwhaila I e vai atu le Tusi lea. Tusi o Iakopo. Amen. Ana whaisa atu te talo. Tunatu I atu ole nei launga. Mato Faitau wina lau a fionga paia le nei e fiafi. Alanga lau upu e au ngai a wai ai a o ai tangata whatonu ai.
ina ia mātou popoto, I la wā mea tonu, ina ia mātou I loa, o na whaia lau ngā luenga. I o mātou o langa o mātou o la ai le tua, I le o langa ne nei, e tumu I mea whaingatā. So soani mai lau fio. E iai mea te tauna mātou whaia aua nei, lavela vea ai pe whale tonu ai le mātou tau fitulinga. So soani oe le whalongo lau whanau. Te talau mātou te linga whale nganga, me se o mātou loto. Ia pau le fatu le fiafi nei, I se ele le lei. Tupu ma I ola, Ia fua mai le tua, awa o lau fina ngalo lea. Whaftai I anta oi le suafo Yesu. Amene, amene, amene. A tātou whaitau mai le whaiupu mua se au whaiupu nei, fulma lua. Rau soe whaitau watasi mai ia. Toi whaitau mai, whaitau ia. Need e tātou le malama. Le anga leua I loa le upu le tua. E whamasino ina o le upu lea pe a whai o le te I loa le upu. Ai te le ana I le upu lea. Amene. Le lai whai ei upu I al tangata o Iakopo. You accountable. Me se I lantou o lo au. O se mea e whai loa I ante oe maa. Amen. O se mea ina ia tātou mātā lai. Se te whaitau mai le whaipuna mua whaitau ia. Nau soe. Walua. A wao me tere se ai tātou, se tātou I tātou upu e tau talai. Amen. That we need to be very, very careful tātou. Langai manatu ma oi le upu e tau talai oi. Ai whamasino ai oi, se ai oi. E leo se upu a popea, leo se upu a se o le upu lea. Whamea ia Iakopo I le kālesia. Amen. A wao me tere se ai tātou uma. Se tātou upu, se tātou wāmio, se o tātou winga. A me se ale focus I la tangata lea, o le Laulaufaiva tangata ai le Pulea. Se tātou I tātou upu. Tātou wholofolanga e whai. Amene. O le whisiri o tātou sāwavari ai. Mai a te oe tari. Amen. O le whasosani ni tātou. Mirangai accountable tātou le mea lea. Nā le mana ia upu tangata o Iakopo, mai lau soe. Au o le tō tele o tō e whai mao au. Amen.
Because you are accountable for that. Masado banti mo soul ne fi. Awone ngalo le upole tua ya ngaya wa ai awa ai fa ton wan tangat. Ale leilo fa longo le fi fini nei. Ora e mo semele nei. Ita fo ya tau. Le semelo ya. Nang orang ngatu la le tangat. Aya ngale upu. Lango le memonia le se me fengo fi. The truth always hurt. Amen. Ia mta upule tala ngo yel senga data ma tua. Awa wina oile tua ile se me fengo fi o le meti nga. Au tua tu ia o inga ya wa ia oile tua. E fua mai ai ni fua le lei. Amen. Tato faitau atu la faibuna lua faitau tasi mai ia. A fai ele se upu. Amui oi. But in reality, se umaka koi ka ko upu fai. Eu vou ele vai falar e se upu tau talai. Amen. Sai potolu vai tau tasi mai ia. Fa ngutu le ngutu sol funua ono le nganga ya te tatou ina eu sustai mai le sol funua ya te oi ile mena te manao e alu wai le sol funua masani na yelo sol funua se tu lo fo I Samoa. Amen. Amo kwai kama ki sol funua. Yeah. A o Samoa lai le ingi fa ngul palangi. Ale yai mai la po yo mai ngi fo le nga mo ya I va sa pangi ya sola. Ma ko yo ma ku ngola I fu Samoa. Amen. Yeah. Amen. Praise the name of Jesus. E mana la upul tangata le mana e tele le mafau ngal tangata le Iakopo. E ala na faina fa ngutu te fanua langa e te manao e usu sai mai te fanua ya toi. Langa le aim le tala ngor te maloa e ka kaunga fa nguku ka ko Laulaufaiva. In other words, e te tauna Pulea o tatawa ka ko Laulaufaiva. Ai fai ele Pulea o tatou Laulaufaiva. Ya, nga le ako ka ko ilalo ma. Fa le kong. Wal me ngai mo so fungua pe ale fa ngukua. Ale ai o so fungua, ya ko ilalo so fungua. Ai nga fo le mai ale ngolu so fungua ke e mawai lo lima. E fa pe nga le ngutu tangata Laulaufaiva tangata. Ai le Pulea Laulaufaiva. Yo la fa le ton wanda to. Pulea lau ka mo fai Pulea lau ka mo I fea. Ai a fai le loe o Pulea Laulaufaiva. Yo nga le fa le kongwa. Amen. Nga le akwa o ilano sol fangua le me moa. Nga va ku le ua savali mai wa ki mai so fungua ngai ki savali mai ama mai so fungua. Amen.
Fai upuna e fia, fai upu e wha. Faitau tasi mai ia. Fauta mai fo I wā. Amen. Aka mai jere ngako Iakopo. Pulea le ke leo le vaa. Ais ka mai mea lava ngake li liua le kingo akoa. Pulea le ula vana sulfungua ais ka mai mea lava ngake ulia akoa sulfungua peka ngake mimi loa. Le nganga sulfungua le mea ngate mena o yanue. Amen. E fa pena le va. E ele folia le va, e uli ele va. As ka mai folia, as ka mai me. Maringi va kele. Amen. Fai welima, vai tau tasi mai ia. O le matautia na le Laulaufaiva pe ale Pulea. Wa fatusa ia Iakopo pe o se afi I titi. Mai la le afi I titi lea e mawhai o na mu ai le tele o mea. Very, very destructive. Pe a whai le Pulea tangata lona Laulaufaiva. Amen. O se afi titi e mu ai mea. E whaaleanga ai mea. Pulea se me le lei, pulea se me matango fie. Ai a whai le loa tangata na Pulea, lona Laulaufaiva. O le a whaaleanga ina na mea. Just because of your tongue, you're not able to control it. Amen. Mai o nei a fiafi. Talo fisosani le tua. Tato umalava. Ele ngata ia te o au foi. Nanga ia ngā tele upo le tua mo tato umalava. Matasi ia me se ai tato o tato upu. Nga le whaalele a le upu ia. Nga le kongi a le upu ia le o mawhauwhau iai. Amen. Ai e fisosani mai le tua. O Laulaufaiva o whātusa le Laulaufaiva tangata pe a whai e le Pulea. E whātusa le afi titi. E mu ai mea. Amen. E whaaleanga ai. Ai le o le whingano nao le tua. E tauna Pulea tangata. Amen. Ya ole whaale tonu na. Whai pui ono, whai tau tasi mai ia. O le Laulaufaiva e le Pulea ua whātusa I e tangata leo Iakopo. O le whāpuenga o a mio le leanga. E le ngata o le afi titi a le whaupunga o mea leanga. Winga le mea whapuku ai mea leanga. Amen. Leanga e tangata lo lotu a mukua I leanga o nguku se kulo foi.
Ina kala les ko inga e whaola inga isi vanga le whaola inga nguku. Amen. Lenga lema na le upo tangata Iakopo. O le puna le ngata na puna mai ai melelei. Ai koe punga mai ai foi le punga le tasi. Ia meleanga. Leve mai Iakopo. Pa whena vivi mai le punga tasi. That's impossible. The same tongue that you worship God with. The same tongue that you all praise the Lord. But the same tongue you curse. And you swear a lot. How many of you young people that you love to cuss? Huh? Ai fa longa gula ke mga ke Pulea vale. Loka. Amen. Ko ia wal fa le lo fa ka mo se lo kam ko ai lokai. Umangir ka ko lo kung fa ko fa lo yo makua. Parents, I want to stop here to get me a key of my mouth. So my tongue. Amen. Yeah. Amen. Lenga o le Laulaufaiva nga ka ko ki vi ai ma. Makako kaukala ile ngang paia, kaukala nganga sese o a Laulaufaiva fo nga e lo sa mai fo ibe le ma me fa le to. Amen. Ai mai se ale me fo ngale ke fo ngale wa e hika. O ka inga saudi e fa fo me. Ele o mai o kai. Mua mai le pasi. Sang le loli. Yo. O alava me mga kakangu ilalo o mai faf. Amen. But with the same tongue. Amen. O Laulaufaiva ngai tas. Adi run. Ele le pe a luang i Laulaufaiva. Umanga fa ngai si Laulaufaiva fa ngai si Laulaufaiva. Yo. Fa ngai si Laulaufaiva ke Pulea vale fa ngai si Laulaufaiva. Ya vele vi inga ineli. Amen. O le leanga na Laulaufaiva pe a fa ele Pulea. Pe o le afi titi. E kumu I me leanga. Pe a fa ele Pulea. Ai a Pulea o Laulaufaiva. Oka. Ile ai ma se me muai. Ai le fo ngi me leanga sa wai. Why? Because you're able to control it. Yeah, il fai with fear. E with fitu. O fai buono. O le fai with fitu. E te wata si mai ia. E mwhaina e whalatare fui eres. A lewe mai Iakopo. Le ma sisi o tātou e. E mwhaina whalata lea. Ni Laulaufaiva. E vai le mtau tia jen. O winga le se me whaingo fie. Amen. Ja. Fai koe walu, fai tau tasi mai ia. Fai tai.
E le ngata o le Laulaufaiva, e le Pulea, e peo le afi titi, e tumu le whapunga o meleanga, a le ngata i la ea, e kumu i me o onga, e onga ai tangata. A lot of poisons. Toxics. Onga. Amen. Yeah, finally. Tātou mātālai. Wā whai le Pulea, tangata lo na Laulaufaiva. Kele kanka le o ngā Laulaufaiva. E kaunga e mawhawhau iei. Ke e rewhisiri ati a whiakaku o ngā Laulaufaiva, se kuloua. Whien tangata o manu o Laulaufaiva. O me ona e oti ai. Pei o le snake. Mo le Laulaufaiva le tangata ai le Pulea. Winga i kumu i me o onga e oti ai tangata. Langa o lo i vai la au nei me i o ngakai. E oti ai tangata. Te whapea nā Laulaufaiva tangata pe a whai e le Pulea. Te matalai, matala umai a tātou, tō langa nā. Mena e whaitete ia oi, whaitete a oi upu te tau talai. Langa e ale o kierkanga kai upunga kaukalai, either they die or they receive life. O le ola ma le oti lo iei le Laulaufaiva le tangata. Amene. Tau tala oi le me olai. Amen. Fai puna iwa, fai tau tasi mai ia. Fai pui whiana iei. Fai pui iwa. Tu fai tau mai fai puna iwa, wa mora fai tau matasi mai iam. O le mea lea tātou te whiwhi i ai le tua le tamā. Fai bus fulu. Fai bus fulu fai tau ia. Le tusi. O le ngu kuanga e kasi o le Laulaufaiva ana e tas. E te vivi i ai le tua o le Laulaufaiva ana e tas. O lo e whai ai upu whaasau sili. E le o le whina ngalo o le nao le tua. Amen. Whai bus fumadasi, whai tau ia. Whai bus fumalua. Amen. O le mea sosani mai le tua i a te tātou. A le mea lea te mana e mawhaine le whiawhinei. Pe whawhiwhena tātou Pulea, how can we control our tongue? Le wa tātou i loa le matau tio le Laulaufaiva, pe a whai le Pulea. Le anga le manino le upo tangata Iakopo. E te tauna tātou i loma tātou malamalama. Pawhewhena Pulea tangata lona Laulaufaiva. How can we control our tongue? Whawhewhena Pulea tangata lona Laulaufaiva. Yeah.
O te mana o lai whao ngā pele upu le tusi leo Iakopo. So sani ia toi mau. Tu se tolu le i mea lo whamai Iakopo e tauna na tātou whaia. E te so sani ia te oe ina i e mawhai ona e Pulea, Laulaufaiva. Le memo mua, whatalise ona e whalongo. Langa ale lei lau whalongo i se mea, e te whalongo i ai. Ona manino le i ai te oe lau tari atu le mea lea. Langa o le tele la o le temi o le ngā tūlo tanga te whalongo lo se mea, le fie i ai. O solo, whai se whaupunga ma se mea. Ai e mo I funga le anta, mkwa I se a koa. O le whatalise la I o le whalongo o le tangata. Quick to listen. Mena le le iai lo whalongo. Instead of you respond to it, whangisingis. E whatalise lo whalongo. Amen. Before you say anything, ai le inga ioi Laulaufaiva e tari atu se mea. Ma whai atu se whaupunga, later on you're going to regret it, and you feel sorry that you say those things. I whatalise lau whalongo. Amen. E whaingo whia ne tātou whaia le tūlanga lea. Nei whasosania I a te oe maa. Ina ia tātou I loa Pulea o tātou Laulaufaiva. Na whalongo le lei alau whalongo, mangingo le lei. Mangingo le lei lau whalongo. I e malama le lei. A lau whalongo le se mea e vave aku lau kari ai, ma whai aku i au whaupunga. And later on you find out, mkwa I se a oi, and then you feel sorry. We're too late. O masaa le buwai. Kele o kala e alu. Kele o whaupunga o whai. A mokua I kumu li se. Ai sea, le lava lo whalongo. Amen. Sia, whatalise lo whalongo. Amen. Lua. Fatalise lo whalongo lua. Whangese ona e. Tau talatu. Ese le magai. Whangese lo tau talatu. Yeah. Amen. Langa o tele o te mea tātou te se ai. O le vave o le kako kaukala. Vave o na e respond. Lo kaukala. E manea la upo tangata o Iakopo. O mea nai tolu lo mo Iakopo mo mo le Iakopo mo mo mta upo sfumaiva. E mea nai tolu. Fatalise lo whalongo. Whangese lo tau talatu. Amen. Langa ia o ngāle so sani ia te tātou. Ina ia tātou I loa ai Pulea o tātou Laulaufaiva. Amen. Whangese o na e tau tala. Malo Iakopo I le mea muri. Whangese lo wita. Langa I kele a me e kaukala ai tātou ma sau I o tātou Laulaufaiva. Pea lupo tangata le Iakopo. Whawhenga lako e kau mai le apu le pea. I le mawhai. Whawhenga vivi I le tua Laulaufaiva le tasi e ke whiku o ika ngako. I le kakau. Amen. Mai e whangese lo wita. A wai le tupu le ami o tonu le tula.
Le ita tangata. Ele o iai se ami o tonu o le tua. Pea vawe o na ita. Se umaka ko kulanga lea. Kulanga yei me ka ko ki va yei me fa longo ai. Inga ko fai ele o fa upunga. O lo wita. A lefe me Iakopo I. Whangese o na ita. Winga I kaunga Pulea. Pulea tangata lono Laulaufaiva. E le tupu le ami o tonu le tua. E le ita o tangata. Sosani le tua ia toi. Sosani foi le tua ia ta. Pele upu foi le nei e fiafi. Langa le. E fai loa mai Iakopo. E le matautia o le Laulaufaiva fea pai e le Pulea. Mai Iakopo e peo le hafi titi. E fa muina ai le me tele. E le ngata I la e o le fau. O le fau penga. Fau penga? Fau penga. O a mi o leanga. Fa pukunga o mea leanga. Tolu, fa mai e peo o mea ona e oti ai. O le Laulaufaiva la lea pe a fai e le Pulea tangata. A pena o fai atu le fiafini nei e tauna tātou I lona Pulea o tātou Laulaufaiva. O le mea tauna fai tātou fai e fai tā alise na tātou whalongo. Wha ngese na tātou tautalatu. Ia wha ngese foi loa. Lawita. Amen. Wa pole ale le yo semea. E a whai le loa tātou Pulea o tātou Laulaufaiva. Ia mo ko I ka lepe a ko nga mea. Ka lepe a to ai mafutanga. Amen. Fa le tonu ai fua oi. Ai le o le fina ngalo na o le tua. Amen. Ia. Ia e loa e oe o le tangata o le tua. A whai o oe le apu. Ia ngā le apu ai kau mai ake oi. A whai o le vine, ia ngā le vingi ai kau mai. Amen. A whai o le ulu, ngā le ulu a. Amen. Au nei a ngā leile tua. Au ina tātou le upo le tua. Nei e fiafi. A mau se e o tātou lo. Mātou tangata mō launga haruenga. Mātou te whaungaina. Te lia ma le fia. Leanga leia sesi o mātou e anto toa. Ai o ngalo upu le tua te mai. E whatonu ai o mātou tangata. Te nai mātou le me te whina ngalo iai. Pamanuia oi lau whanau. Ianga le lei oe ia te ilatou, ne nei e fiaf. E mei se lava le nawa yaso le tua, o isi e usuatu I ngā luenga, o isi e whamuli ainga. Ianga le lei oe le tua I lau e kāle sia. O utangata ne e valawina,
Amanuia oe le tua. Sia mātou ainga lotu ina nei fia. Whaftai a te oe. I le suafo Yesu le Nazareth. Amen, amen, amen.